Swastiastu. Rahajeng semeton sareng sami, para pemirsa di mana pun Anda berada. Semoga berbahagia selalu bersama keluarga. Kembali lagi bersama saya, Giri Putra Mandara Channel. Hari ini akan mengajak Anda jalan-jalan melihat sawah, yang mana di sawah tersebut saya pakai sebagai percontohan. Iseng titiang manuturang ban lacur nénten sipi. Péh, Cak. Bagia san Dodi. Aduh, napi bagia atuh. Nang kayunin Ratu tuh. Kadi rasa kadi amun niki usahan titiangé sampun. Patut rabuk sampun. Men jak gending-gending né terus ulih tuni tuh. Niki anggén titiang nyelimurang manah titiang Ratu, Déwa Ratu Agung. Jag lacur titiang sayuakti mangkin. Éngkén dados kéto, jak sesalan sana-sana. Nggih. Men niki toh, amun niki linggahné. Hasilné tan amun napi. Ampun patut rabuk titiang, ampun masemprot, bah magenep agut. Hah? Niki ampun kawéntenané toh, jak borang brek pedih basané jak. Napi hama? Titiang jak investor nasné kaliang. Cocok itu. Sing dadi kéto. Jak beton nasné bulain kan luung toh. Sing dadi memelas kéto. Sing dadi nak duén nak lingsir, sing dadi kétang niki. Men punapiang titiang kenyel patut usaha ampun no. Mabanten ampun sai anti lepug wong wai anti angit Betara duka saji duka. Ten ada ampun nak ngabit-ngabit Betara, Betara pelih lodé pelih asané sing. Kujang titiang pelih ampun muniki roh jabé mangkin asana yén kekenah ben titiang tu. Nggih. Mudah-mudahan Ratu setuju niki. Cokokné yén mangkin kadi rasa karena niki daerah pariwisata. Karerehang titiang investor. Anggéna vila piluiré titiang santai ten perlu ke Tegalé malih. Cocok tuh. Niki. Éngkén Paman, cocok Paman. Titiang kan purun. Niki titiang ngiring. Kan tiang sing cocok, sing dadi kéto. Ampura Ratu. Niki Ratu rauh saking napi niki? Kan ya, sang jalan-jalan sik niki sik, balé aras sik, Pak De Bos. Oh, nggih. Duh, anu. Niki ampun tuh. Punapi tuh mantuk titiang puniki mamanah yén kadi puniki kawéntenané tuh. Ya, jak balé aras ngorta sik Pak De niki. Oh, kénten tawang tuh. Anu, mumpung kéné tiang lak kéné masih sik Pak De ngaé contoh. Kéngkén tata cara iraga mengelola carik. Oh, baik. Nggih. Minab yén wénten titiang iwang teng kénten anu iki, anu. Ten ada ngiwangin, coba malih bosan pirengan, yén merasa keliru, perbaiki. Oh, nggih, nggih. Dan nggih, pang sing uju-uju raga melihan Betara, uju-uju raga nagih. Sedang becik tuh, ampun kebus pisan niki titiang, di kubu. Wénten kan Pak De ri anu nah di carik. Ah, punapi minab wénten wau panggihin titiang makta kénten. Ngemang bébék makan api nika tuh ten uning titiang. Kebun tuh. Nggih. Lah jak titiang jak kenai pun jak énggalan manten jak adep nasi aliang investor kan jak. Nénéan, oh. Sabar, sabar, sabar. Panas niki roh kéngkénang. Sabar, dadi kéto. Ijé niki Pak De. Raga nak niki no ngelola duén nak lingsir sing urin ngadep. Ijé niki Pak De niki. Atuh menang dumun riki. Titiang pacang ngaukin ipun. Nggih, alih, alih, Bos. Nggih, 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 nggih. Tuh. Aduh. Alih naon rauh. Hei. Wéh, cek. Om Swastiastu. Swastiastu, Pak De. Aduh. Kén carik. Nggih, puniki ampun tuh. Sekaté anu, sekaté margi. Tiang Ratu niki ampun, tiang. Oh, ampun sami. Niki ampun tuh. Jak kadi rasa buka girik kena titiang. Obat tuh mikir, waduh, orang kat yang mikir. Tuh. Jag anu Pak De luung tuh. Ajeng jeneng yo jelék kéné tuh. Kan suba tepuk, suba panggih Dodé, hasil Pak Dé luung. Adi sing bisa matakon jak Pak Dé né. Men patuté ipun mabanten, ampun patuhin titiang banten. Ipun mabanten pindo, titiang bisa pang telu. Ipun duponé 10 tali, tiang né 15 tali ampun anggé. Oh. Dija tiang pelih né. Ampun, aja berpikir keras. Ampun, otak tiang kéné. Bukan banyaknya beriatnya, bukan banyaknya nganggo dupa, tetapi tatanan dumun nak diperbaiki. Oh. Niki ke Pak Dé kan ada tatanan, Pak Dé? Tata cara. Tata cara raga mengelola carik niki, ida jeg ulah-ulah mengelola carik kadian raga dodéng lah anu niki. Uma tu napi sebenarné? Itu harus dipahami dulu. Wah. Heeh. Ini jak kubu, jak kubu, Pak Dé. Oh, nggih, nggih, nggih. Niki ring kubu tuh. Nah, nah. Ini, Pak Dé? Nggih, tuh, nggih. Ngiring, ngiring. Tuh, kéné kebus guminé Déwa Ratu Agung. Nyak bepatuh cara kebus duuré Déwa Ratu. Nah. Aduh. Ngiring, ngiring tuh, ngiring, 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 ngiring. Ngiring, ngiring, ngiring. Gitu. Wéh. Nggih. Aduh. Nah, tuh, niki ampun ning carik tuh, kubu. Kalau wénten nunas netis tuh. Enak niki nggih. Wah, napi drika malinggih ten panggih Ratu plangkané Pak Dé ampun tentara Belanda tuh. Uning ngetu tentara Belanda. Pun VOC, pun VOS. Nyanan titiang mrika mangedebruak, min gedé gaéné tuh. Main, Dék. Boleh nyelelek, Dék. Man. Kéné belungné carik. Tuh, tuh. Mangkin titiang wénten pitakén niki. Nyambungang sané wau. Titiang pun manggihin kawéntenan padané Pak Dé. Nah, rika wénten Ratu maosang wau indik napi wastané uma, punapi antuk ngupapira uma. Nah, pang ten kadi baosé sampun peken titiang balik mapet mangkin. Lédang Ratu mangkin picain dumun titiang. Dija ya menawi titiang kuang ya namun nika usaha titiangé kénten. Ya, ini, Bang. Tiang niki bangun percontohan sik Pak Dé. Kan Pak Dé kan beberapa kali panen sebelum nika kan gagal total. Mungkin onyang sih sami gagal, gagal panen. Nggih. Karena Pak Dé kabenengan ngorta ka griya, nangkil ka griya, matur, gagal, ketakonin atu. Apa sih adi kok bisa gagal? Karena merana kocap. Nggih. Merana, bikul, ujak bikul kan bilang dia. Ada ring titiangé walang sangit, bikul. Bikul. Nika ampun makalukan tu, mimbuh malih siki tu. Di kedis semprité nika tu. Nah, ratuh jak wau embut gigis sampun. Sami akhirnya jojong énten menék. Nah, nika ampun tu. Nih, Bang, patutné raga, uli riki patutné raga suba introspeksi diri. Kita mestinya introspeksi diri, jangan menganggap semua itu adalah pertama ya, pertama karena raga manusia itu menganggap kita yang paling berhak, paling berwenang dalam hal semua yang ada di carik. Adané kadi carik titiang né kuasa dong. Paling berkuasa. Sehingga lupa kita itu bahwa kita itu jadi seperti egois ya. Iya. Karena lupa bahwa di carik itu banyak sekali kehidupan. Itu satu anunya. Nah, sekarang kembali kita ke tatua dulu, pang tawang dumun. Adi kang jani nak ngorang to uma kan, énten. Nggih. Kal kija, Kak, kal ka uma, jadi, jadi. Kal ka carik. Nika dumun pahami. Nggih, filosofinya itu dulu. Baos umané punika utawi cariké punika saking napi witné, dados wastu. Nah, niki kan yén raga ngraosang sumber-sumber lontar, makéh niki ngraosin dik tu, Dé. Salah satu contohnya ampun di Prasasti Gunung Tapsain ke wénten. Ida Betari nah paling dhuwur niki Ida Betari. Ida tedun terakhir Ida kapangulunin sawah. Ida dados déwan sawah. Mawinan sawahé karaosin uma. Uma. Berarti nika nak Ida Betari uma nika sebut. Oh. Pun yén wénten padi, wénten pantun niki, nika mawasta carik. Carik nika artinya napi? Lungsuran kan? Nggih, nggih. Carikan, carikan, lungsuran. Lungsur Ida Betari Uma marupa wija. Padi nika kan. Nah, nika mawinan yén kénten kawéntenané, berarti carik nika, uma nika nak sujati nika nak pura to, Dé. Suci nika, genah suci niki. Ring api wastané, temuku taler wénten sané nyaga nika wénten kala sunia, kala ireng. Ini nengetan. Nah, karena itulah di carik itu, di sawah itu tidak boleh kotor atau cemer. Napi ten dadi di carik mau jelék laku. Masenggama sing dadi di carik, ngotor sing dadi di carik. Oh. Duaning carik itu nak genah, genah pingit Ida Betara, nak sawah nika, nak pura idepang nika. Nika ora kenal dumun. Nggih. Sampun raga uning nika bahwa tempat itu adalah suci. Punapi tesen mangkin pulah palih ngupapira nika kesucian Ida Betara niki. Yén pidan-pidan kari nak di carik nika madaging sekundan, uning sekundan. Wah, sing nawang sekundan. Sekundan, api tipe-tipe déwa sing nawang sekundan. Karena pikir sekundan itu tidak perlu, ané madan sekundan ke kolam kecil yang ada di luar apa adané? Pengalapan. Kenapa harus ada sekundan kecil? Kolam itu. Karena puniki. Karena raga mengingat di carik nika tempat areal suci, jadi apapun yang masuk ke carik itu harus benar-benar suci juga. Seperti air contohnya. Air yang masuk ke carik itu, yang pertama itu ndak boleh langsung ke carik, nggih. Harus melewati iki dumun sekundan dumun. Sekundan iki fungsinya napi? Sekundan iki fungsinya untuk menyaring air yang kotor di sana. Nggih, mawinan madaging tunjung nika. Berarti filter nika. Filter nika. Tujuannya napi? Mangda nyanyad niki, madan nyanyad niki para dadi. Para itu tidak boleh masuk ke carik. Yén para itu masuk ke carik nika ampun. Leteh carik niki mur Ida Betara sami. Betari Uma mur, Betari Sri juga mur nika, raris kagentos antuk merana. Wisya ampun nika. Nah, mawinan sekundan niki penting pesan niki, anggén nyaring memfilter air yang baru datang dari jelinjingan atau telabah. Nggih. Nika difilter dumun, tedunanga nyanyad niki, para-para niki, yéh ané sampun ning niki lah tedun ke carik nika mawasta tirta. Ida Betari Sri niki yang dikonsumsi itu adalah toya anyar, toya tirta, toya ning. Énten, duaning Ida Déwan Pantun. Nika sané nyaga kesucian niki. Énten, mawinan dija ja wénten nak ten daging sekundan. Langsung toya linjing ke anu pasti di luar nika pasti berag niki, langah pun niki. Secara logika patutnya kan paling subur niki. Tetapi kenapa paling langah? Nah, karena ini tatanannya yang salah. Nika satu. Kedua, yén sampun raga uning bahwa di sana itu banyak kehidupan. Gumatap gumitip itu banyak yang hidup di sana. Di sana ada yang namanya rantai makanan. Ekosistem nang. Ekosistem, nggih. Nggih, cara anu, ekosistem. Ekosistem itu di sanalah dikendalikan semua oleh Ida Betara. Mawinan wénten mawasta Rare Angon di carik niki. Niki lagi satu. Sané mawasta Rare Angon ke I Déwa Kuning wastan. Ida ané ngangonan para gumatap gumitip niki. Mangda nénten dados merana. Ampun. Yén iraga iwang upapira niki, Ida ané nglebang merana. Ida ané nglebang gumatap gumitip yang berlebihan inilah yang disebut dengan merana atau hama. Yén tan berlebihan, tan hama wastané. Nika mawinan raga sing dadi egois, merasa raga ngelah sami. Dadi nak né ada bikul lewat gén bikulé pademang. Nika ampun. Tuba. Titiang puja kesel sang, kesel tepung wénten lelipi, wénten bikul lewat puja kaplak kéto nang. Nah, nika itulah kesalahan manusia. Ya, itu kesalahan. Oh, iwang titiang nika tuh. Menurut Déwa punapi nika, membunuh sesuatu artinya makhluk hidup yang tidak berdosa. Dia tidak berdosa. Sebenarnya dia adalah membantu manusia sebenarnya kalau Déwa sadar ya. Kenapa ada tikus? Tikus napi ajang makanannya? Pasti balang. Nggih. Nggih, gumatap gumitip ané cenik, serangga-serangga kecil kan. Itu sebenarnya makanan tikus, bukan padi. Mungkin wénten tikus yang ingin membantu Déwa mengendalikan hama Balang mangkin padem dadi, duka lah Ida Déwa Kuning. Makanya ada istilah mati satu tumbuh seribu kan. Nggih, nggih. Jakti. Enten. Ya, mangkin gedeg siki malih bosnya senten nenem pagrasa tuh. Mangkin dadi nganggo pestisida semprot mangkin sami. Ané sing patut né padem, padem. Balang patut dimakan tikus, mangkin padem, ten wénten yang mengendalikan belalang. Kénten juga belalang padem, tidak ada yang dimakan oleh burung kan, kénten. Jadi burung makannya apa? Padinya yang dirusak. Mangkin wénten rumput buit-buit, padang buit-buit tuh, itu membantu sekali sebenarnya. Itu bukan gulma tuh, Dek. Kalau banyak ya tumbuhnya gulma, makanya raga riki kendalikan biar tidak terlalu banyak. Kendalikan bunga buit-buit nikilah yang dimakan oleh burung sebenarnya. Yén sampun wénten bunga buit-buit, buah buit-buit nika, burung tidak akan mengambil padi. Wénten ular, ular makan apa? Mengendalikan apa? Mengendalikan tikus juga, mengendalikan katak. Sami niki, niki nak rantai makanan ada. Berarti mangkin yén salah satu pademang titiang, terputus dia. Sama dengan memutus ekosistem dan rantai makanan. Niki kan ada sih. Makanya secara niskala I Déwa Kuning ané madué ingon-ingon niki duka Ida. Ingon-ingon itu juga perlu hidup loh, Dé. Perlu hidup, mereka itu perlu hidup, ciptaan Tuhan semua ini perlu hidup, saling membantu, saling berkesinambungan niki. Itu yang tidak boleh kita lupakan. Iraga nak niki nak sudah diajari untuk hidup bagaimana kita menjalankan Tri Hita Karana. Hubungan dengan Tuhan, hubungan dengan sesama, dan hubungan dengan lingkungan. Ini maksudnya. Ngéten. Ampun paham lho, Dé, niki. Ampun, ampun. Nu kalau nggak lagi ngadep Duantara niki. Baik. Dong, mangkin ampura dumun. Daweg niki Pak Dé mabanten, titiang tan rungu dengan kéngkén konsep mabanten, kéngkén cara mabantené. Intinya pokoknya kasal Pak Dé mabanten aji pejati, tiang bejek soroan gitu. Pang jeg gedénan doét. Tapi hasilnya ten ada. Nah, niki ampun, mawinan kenehé protés jak Betara kénten, ternyata titiang keliru. Ya, nika. Sajeroning pamargi. Oh, berarti yén titiang mangkin ngrerehang investor, carike. Berarti pateh titiang kan ngadol Ida Betari Uma, ya, nah? Nggih, kénten sampun. Tapi Déwa Dé sing kelempén bahagia, Déwa Dé. Nggih, ndak pernah kan merasa bahagia. Pun kan telah jenah nika bin, Déwa Dé. Kehilangan. Artinya malih kénten, baris berbaris, nggih, adep kiri dan adep kanan, pun telas, tapi nyan umah adep lasan. Oke. Karena kena upadrawa Déwa Dé niki. Wau kan Pak Dé, Pak Sida niki, beli siang, orang tiang rehang investor niki. Makanya pisné kerjang di LPD pun kénten cita-cita tiang. Alih bunga-bungané kan. Cemengan payu gejir-gejir kéné. Kalau sudah menyadari itu, mulailah, ayolah kita berbenah, nggih. Tata kembali, kalau misalnya sekarang kan era modern, oke lah orang era modern ada traktor, ada napi, tapi hindarilah sesuatu yang tidak perlu. Contohnya apa? Pestisida. Niki sampun tanpa pestisida. Nggih. Niki sudah dua kali panen tanpa pestisida. Yang panen pertama dulu dia pasti tahu, karena semuanya sudah, apa namanya, tan wénten panen, nggih. Artinya ampura tuh. Nak ampun uli pidan intip-intip tiang niki, Pak Dé. Tapi tiang ten ngomong. Intip tiang. Pertama, ya luung padiné. Apa ya makada intip tiang. Incak ya ngaba canang. Ya ngaba canang tiang milu kénten. Metakon tiang ten, metakon kan gengsi tiang aja, Pak Dé. Nah, itu tidak fair mainnya. Fair aja, kenapa, apa susahnya raga fair ya? Wah, titiang nak gengsi, kéngkéran. Makanya gengsi itu ba raga kal ngain raga sing luung. Ya, makanya mangkin hilangkan gengsi itu ya, hilangkan gengsi. Ayo kita mulai dari diri sendiri. Ya, mulai dari diri sendiri, berbenah diri, karena kehidupan raga di Bali kan nak di sawah, dodé di sawah. Ya ini raga tidak berbenah sampai kapan dodé kan merasakan seperti ini? Kan harus ada perubahan. Nggih. Jangan perubahan itu dibuat karena menjual. Perubahan itu dibuat dari tata kelola kita yang benar. Nah, niki ampun tuh. Daweg niki kan sempat titiang pola berpikir titiang untuk mempermudah dengan cara yang instan. Ya. Nah, dijual kan, kénten kan permudah niki. Ayo kita coba sekarang. Mungkin tiang ingin Dodé berubah dengan cara apa? Mulai pertama, ikuti aturan-aturan daripada sastra. Nggih. Wénten di Dharma Pemaculan. Patutnya Dodé ngaé makarya sekundan, buatlah sekundan. Nah, terus karyanan pelinggih. Siki di samping pesekunan nika linggih Ida Betari Uma. Linggih Ida Betari Sri taler. Wah. Pun tuh singkat. Nah, pun mangkin sampun Ida wénten linggih Ida Betari Uma, Betari Sri, upapira dengan baik. Linggihan taler, karyan taler genah Ida I Déwa Kuning. I Déwa Kuning nika manifestasi Ida Betari Baruna, pang déwa uning nggih. Merana nika duén Ida Betara Baruna. Napi ja jenis merana nika sami duén Ida Betara Baruna. Ida I Déwa Kuning niki ngangonan, mawinan Ida mapesengan Rare Angon. Ampun. Mawinan riki wénten nak nangluk merana niki taler niki pang déwa uning, pang sing pocol, aduh, de ke segara ni briak-briuk, briak-briuk itu. Nah, nika pun. Sedangkan boleh selfie. Ya. Apa tujuan dode ke segara sing tawang? Ngudiang dode ke segara rame-rame sing tawang? Ciana tirta jalanan gén, tapi sing paham dengan itu. Tujuan dode nika ke segara pang uning. Kenapa harus ke segara? Karena Ida Betara Baruna lah yang madué merana itu, hanya Ida saja yang berhak ngid merana, kénten. Raga ke segara niki nunas pangid merana. Nggih, mangda wusan Ida Betara Baruna duka, mangda Ida ngicén panugrahan kén I Déwa Kuning, mangda wusan ngicén ingon-ingon niki ngrebeda. Nika mawasta pangid merana. Nika tunas kén Ida Betara. Margiang tesan riki ring sawah. Niki pang uning raga ngudiang raga nangluk merana. Ampun. Nggih, tuh. Né sios-siosan taler malih. Wénten pamargi-pamargi né siosan nyan ke griya naé. Nggih, tuh, nggih. Nika wénten pamargi-pamargi punapi pulah palih né tios wénten. Niki secara umum atu niki dumun. Artinya garis besarnya niki. Ah, titiang niki masih malih kidik niki. Kenapa harus ada petakut? Mangkin niki ané akéh niki. Pun kan mulai beling pantunné. Iya. Ampun mulai ngejang napi ada nika? Oh, emper-emper niki. Oh. Ini yang tidak disadari bahwa Betara Sri itu pantun ke daging Betara Sri. Ah, mungkin napi ja polih kain nuduk di setra waé. Nggih, pakaian-pakaian bekas, bahkan kamen-kamen bekas nika anggén gantung-gantung. Mur Ida Betara deh. Ampunan nika. Mawinan riki wénten petakut, petakut tu simbol I Déwa Kuning. Asiki kan déwa dengan petakut, jang di pengalap di sekunan tu. Sing perlu sing beliau ngejang kéné kéto sing. Yén ampun tatanané bener, petakut nika, nika ampun simbol Déwa Kuning, yén sampun patut niki pamargi, rare niki ané angon kén Ida takut. Nggih. Maksudné, takut kén Déwa Kuning ten dados sing berbeda, ten dados merana. Nika kesuksumané ten, kan? Nggih, kesuksumané. Oh, kadén tiang Pak Dé ngejang petakut. Éngkén Pak Dé ngejang fotokopiané di umané kéto kadén. Né benak belar ada bener iki. Makanya wau, ih, kadén petakut ternyata Pak Dé tepuk oleh kami. Ya, tadi orang Om Swastiastu, brek ada petakut. Ada. Sedia lumrah nika lelakut. Nah, ada lelakut. Maksudnya asal katanya petakut. Nggih. Dong nika dadosnya petakut nika wantah pralingga dari Pralingga Ida Déwa Kuning. Awinan bénjang-bénjang, napi ja pulah palih raga kal ngupapira pantun, kal mulai raga kal pacang, napi asané, mabia kukung, nah, siosan nika, yadnya siosan niki dipusatkan di sini. Di luanan niki, anggén luanan siki, di pengalapan niki, di sekunan nika wénten pelinggih-pelinggih bénjangan, yén sampun mangkin kal makarya déwa ri tatkala jagi ngampung, nyaupang niki. Nggih. Ampunan déwa niki tegul niki. Biasané kan ngambil ampun ngereh ampun papah carang dada, papah nyuh niki tancapan tegul nika. Nika ten dados menyalahi etika. Mawinan yén sampun madué déwa, déwa nika linggih di pelinggih nika dumun. Disampuné pantuné budal, déwa nika iring budal. Linggihan di kerumpuné. Ampun. Kénten. Nggih, ampun pelih titiang. Ampun, mbok jani jeg pajak, jani magenep. Nggih. Tapi ten ada. Man titiang kan wantah ingetang titiang ngiringang déwa biang budal. Déwa nika saben titiang dadosé kénten. Biang nika ajak budal, nggih. Déwa nika kutang. Kutang malih, Mas, méwah titiang. Kénten. Wah, jeg niki jeg suksma pisan, Ratu. Nggih. Wau dadosé titiang kadi. Nah, yadian akéh picuné, mudah-mudahan wénten ané macelep niki kénten. Yadian kadi kemeg-megan niki ben akéh picuné, tapi secara garis besar, nggih, titiang ampun wénten gambaran. Nggih. Niki sesanané Sang upapira sané kabaosang uma, ten kénten. Nggih. Nah, maka bénjang pungkurné nganinin indik pamargi-pamargi selanturnyané sareng Pak Dé titiang jagi tangkil ka griya. Nggih, kénten, nah, anggén melanjutkan niki. Niki anggén kénten dumun, anggén uji coba dumun. Nggih. Niki Pak Dé kan ampun dua kali panén niki anggén penelitian. Ten nyidang membalik, seperti membalikkan telapak tangan tuh langsung ten. Tapi yang kedua niki sampun mulai kelihatan 80% perubahan. Nah, jadi ampun cingakan niki pantun ampun kénten burung ten wénten, wénten burung tapi akidik. Buit-buit, rerah kénten. Nggih, nggih, nggih. Bikul wénten, tapi ten wénten ngrebeda. Nggih. Pun ular akéh ampun mangkin. Ular nika ngarah bikul. Berarti ya wénten lelipi ring umané nika. Becik nika, becik nika. Nggih, nak lelipi ngerah idup nika ulian ngerereh bikul, ampun padem nak lelipi ya. Padem lelipi ya, bikul ngrebeda. Nggih. Padem bikul ya, balang ngrebeda. Balang ical, burung ya ilang. Tedun. Nggih, nggih, nggih. Enten ampun? Nggih. Nah, mulailah kita meliterasi diri dengan hal-hal yang positif, nggih. Berkaca pada sastra, nah, ngenten, Pak. Sastra nika semua itu sastra, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, mudah-mudahan napi ané sampun Ratu sampaikan tadi bisa bermakna dalam kehidupan Dode setiap hari ring carik. Nggih, Tu. Titiang matur suksma pisan. Sepatutné kantun akéh ja jagi tunas ngénten. Nggih, wénten bénjang ke banda antuk galah, Tu. Nggih, durung sekal kénten. Nggih, sampun titiang durung polih ngarit tumpun keli mangkin. Malih bos wénten beranangan, Pak Leris sih nang pang polih titiang kénten. Ah, kidik nak mang konsep keseimbangan, Tu. Nggih. Mang tu, nah ring carik sampun, kadi mangkin lédang Ratu micang pamargi, titiang madrebé angon-angonan. Nah, pang polih masih titiang masleahan sareng nyama braya ni. Énten. Nggih, nggih. Yang dumun, nggih. Niki malih kénten lanturang kénten. Nggih, nggih. Ngiring, Tu. Nggih, suksma niki anu. Gon ah, raris mun, tiang nggih, jagi sareng Pak Dé dumun. Aduh. Tiang maluan, Pak Dé. Nggih, nggih. Napa maan ngarit bedik pang payu. Tajahane kita. Nggih. Nah, milu lah. Nggih. Baiklah, para pemirsa semuanya, demikian tadi obrolan saya dengan para masyarakat yang petani di dusun. Semoga bermanfaat di dalam kita melaksanakan kehidupan di carik. Semoga apa yang telah kita obrolkan tadi bisa bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih atas perhatian Anda dan rahajeng, rahayu. Om Santi, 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 Om.